Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Donc, on remercie tous les abonnés de Dawat Ilallah. Awa, donc, ici, quand ratna mun gad ma bisa yɛla yiibu sẽn be bãmb telefõn dãmbã wã tɩ solgame tɩ yãmb pa mi bɩ wʋsg me tõe n meme wala wʋsg me sẽn tõe n pa mi ye. Donc pipi wa na n deng wilga yãmba wala WhatsApp pʋgẽ la tɩ yeelame tɩ rũndã rũndã yãmb sãn tʋg n degl wa yãmb WhatsApp wa yãmb telefõnã, ned sãn ta n dɩke pipi yaa WhatsApp wã la a soaba rat n na n kẽ. Donc yãmb na n wilga yãmb application tɩ application tõeame n maane tɩ WhatsApp lebg wʋsgo. Pa rɩ yãmb meng tʋlg n sãas WhatsApp yʋʋrã tɩ ned sãn ta n gese, sãn dɩk yãmb telefõnã, a pa yã tɩ WhatsApp ye. Donc bɩ d kẽngẽ tɩ tʋg n ges, m deng n tʋg n wilg yãmb menga mam meng nengẽ wã, yãmb sãn ges, yãmb pa yã tɩ WhatsApp ye. Ok, wala wotone yãmb sãn kẽes wotone, WhatsApp ka be ka ye. Yãmb neeme donc yãmb pa yã tɩ WhatsApp ka ye. Or pourtant WhatsApp beeme, yaa maamã sãn yʋʋrã bala. WhatsApp beeme, maamã sãn yʋʋrã sãn yẽnda la wãnde yãmb pa yã Dawat Ilallah, a yẽ bala WhatsApp sãne. Ned sãn da n dɩke yẽ soab n pa mi yẽ wã n gẽesd n baood WhatsApp, a pa na n tʋl n yã abada. Yaa bõe yĩnga yaa sẽn na yeele tɩ neb nins sẽn tar b curiosité n dat n tʋl n dɩk fo telefõnã n kẽ n ges WhatsApp zĩigẽ wã, be b rãmbã sãn dɩk bɩ pa maane wa yãmb tõe n maan WhatsApp lik-kondame tɩ b yaa wʋsgo. Par exemple, tɩ m kẽng tɩ m tʋg n wilgi application wã la m na n wa ninga a lien de description zĩigẽ, inchallah. Donc d kẽng n ges. Aywa, application wã yaa sẽn na n télécharge la wotone, inchallah. A sãn wa sa d na n gesame, inchallah. Ok, yãmb sãn installé wã pake, a wa tɩ ne yãmb application rãmbã gilli. Par exemple, mam sãn yãk wala ada soabã photo appareil wã n dĩ yẽ la a sẽn yetɩ tɩ mam choisi. Donc premier wala photo appareil wã, tõnd na n sãasa yẽnda photo appareil wã n maan yẽnda wotone, sãas yẽnda yʋʋrã n maan WhatsApp. Ok, tõnd sãasa photo appareil n maan WhatsApp n kẽng photo. Tõnd dɩ photo wã, tõnd na n kẽng tẽngr ka n kẽng galerie. Yãmb kẽng yãmb galerie wã maintenant tɩ yãmb tʋg n yiis WhatsApp photo sẽn be yãmb galerie wã. Woto wã a wilga yãmb sẽn dat n ning kaare bõn-bõe rõ wã la mam dat ning. Donc rõ wã maan wotone. Ok, donc yãmb maan wotone wã tɩ yãmb kẽng yĩngrã maan done. Ok, sauvegarder. Yãmb yãame t'a sãasame tɩ lebg WhatsApp photo appareil wã sãasame tɩ lebg WhatsApp. Ok, dɩl tɩ yãmb maan sauver, ajouter. Yãmb kell n dat n na maan bũmb a to, par exemple wola ada soabã tɩ yãmb leb n clike yẽndame n le sãas yẽ me yʋʋrã n maan wola wotone WhatsApp. Aywa, yãmb ye maana yẽ me WhatsApp. Ok, dɩl tɩ yãmb wa photo wã zĩige, yãmb wa photo wã zĩigẽ wã n kẽng galerie. Yãmb kẽng galerie wã tɩ yãmb tʋg n tĩka leb n yãk WhatsApp image n maana t'a yɩ yãmb sẽn dat ning ninga wã. Donc ok, sauver. Ok, donc wala tõnd sã n yi mosã, yãmb yãame WhatsApp rãmbã yiiba la wotone. Soab rãmbã yiibã la wotone ãneba. Donc wa soab rãmbã yiibã la yãmb ne sẽn tõnd wotone wã tɩ yãmb sã le wala ned sãn ta n dɩke yãmb telefõnã, yãmb sẽn maan woto sa wã, ned sãn ta n dɩk telefõnã a sãn dẽng yẽ sẽn ne WhatsApp la a kilgda, yẽ sãn dẽng n dog n kilg yã wã la a sẽn tall da n kẽng bũmb to t'a beene leb n dog n kilga yembrã, a pa tõe n tol n yã yãmb WhatsApp bada. Yẽ yaa wotone. La yãmb sãn leb n pa ratame, yãmb maanda wo mam sẽn maanda soaba wotone wã, changer WhatsApp yʋʋrã n ning yã wã tɩ yaa WhatsApp n be be la ned sãn ta n dɩka pa ne WhatsApp yʋʋrã ye. Donc yel-kãng sẽn saab loogr poorẽ mosã d na n wilga d mabiisã wala wakat ninga yãmb sẽn mi n dat n na dog n da wo telefõne, aywa, tɩ mikame tɩ telefõnã wo segonde me tɩ yãmb dat n na n test telefõnã n bãng telefõnã sã n sõma bɩ a pa sõma. Yẽ yaa koode la d na n wilg yãmb, inchallah. Donc d kẽng telefõnẽ wã. Donc yãmb sãn kẽng telefõnẽ wã, yãmb na n maana bɩ yoko *#0*#. Yãmb yãa sẽn wilg wotone wã, telefõnã installation wã gilli yãmb sãn dĩka yaa bouton n teste couleur miuugã yãmb neeme tɩ yaa couleur miuugã la wotone. Ok, yãmb sãn teste couleur vɛɛre, yãmb yãtame tɩ yaa yẽnda la wotone. Yãmb tõe n testa biyoodã fãa gilli, yãmb tõe n testa vibration, caméra, biyoodã fãa gilli yãmb tõe n teste lame n deng n bãng yãmb sẽn dat n de telefõn ninga wã a fonctionnedame bɩ a pa fonctionne, fonctionnedame bɩ a pa fonctionne avant tɩ yãmb yaoog n da kɔa. Yãmb sãn ges wala yã wã yaa vibration wã la ada yẽ la yãmb sẽn wʋmd sẽn maanda. Donc yã wã soabã yaa torsa la ada, torsa bi-yoka la yã wã. Donc yãmb maanda yẽnda wotone. Tãnka sã n maan wotone, wilgame tɩ bu-yookã fonctionnedame kɔa. Ok, wo yãmb sẽn leb n tõe n maane bi-yookã la sẽn na yɩl vidéo ra yɩ wooka yĩnga wãnde menga zoe n ta 7 minutes et quelque. Donc d na wa teka wotone tɩ sẽn wat poorẽ d na wilg yɛla t'a sẽn pa wotone, inchallah. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Battery charge is 80%. Ok, yãmb yãame. Donc a biyookã sẽn maana la wotone kɔ, tãnka fo sã n kẽ tɔrs ning fo sã n pa sélectionné biyookã gilli a pa yit kɔ, inchallah. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullah.